2016 сыл бэс ыйын 11-12 күннэригэр Уус Алдан улууһун Кэптэнитигэр дьикти, дьиибэ, киһи соһуйар бөдөҥ аан дойду таһымнаах тэрээһинэ буолан ааспыта. Бу күн уос номоҕор киирбит Лөгөй Тойон удьуордара хомус аан дойдутааҕы ыһыаҕын тэрийэн ыыппыттара. Саха хомуһугар суолта биэрэн, анаан-минээн, аат ааттаан, хомус ыһыаҕын тэрийэн ыытыы ыраахтан-чугастан ыһыахха ыҥырыллан кэлбит бары ыалдьыттары, саха хомуһун өрө тутар дьону улаханнык соһутта, үөртэ, сүргэлэрин көтөхтө. Сахаҕа саҥа сүүрээни киллэрбит улуу хомусчут буолар. Кини айбыт айымньылара, айбыта-туппута бүүс-бүтүннүүтэ аҥаардас саха эрэ норуотугар буолбакка, бүттүүн аан дойду хомуһун чинчийээччилэр, хомуһун уопсастыбатын, хомуһун таптааччылар барыларын бас билиитэ, барыларын ситиһиитэ буолар дии саныыбын. Саха бастакы идэтийбит хомусчута, Российскай Федерация үтүөлээх артыыһа, аан дойду варганнай музыката билиммит виртуоз хомусчута Петр Петрович Оҕотоойоп 55 сааһын көрсө ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы таһымнаах ыһыахха Чилиттэн, Голландияттан, Монголияттан, Англияттан, Америкаттан хомуһу сөбүлүүр, үөрэтэр, өрө тутар, киниэхэ сүгүрүйэр хомус дьиҥнээх фанаттара кыттыыны ылбыттара. Ол иһин эбитэ дуу, сир ийэ араас муннугуттан кэлбит күндү ыалдьыттарын Лөгөй Тойон удьуордара ытыс үрдүгэр түһэрэн, үөрэ-көтө, сүргэлэрэ көтөҕүллэн көрсүбүттэрэ. Ыраахтан сылдьар ыалдьыттары мустубут дьоҥҥо Аан дойдутааҕы хомус музейын директора Николай Спиридонович Шишигин билиһиннэрдэ. Бу тиэргэнтэн тахсыбыта улахан талаан аан дойдуга аатырбыта. Уонна мин элбэҕи эппэккэбин эрэ Долгуйан туран, ыраах сиртэн кэлбит ыалдьыттары билиһиннэриэхпин баҕарабын. Великобританияттан Уилл Клантон хомусчут да хомусчут тыаһатан иһитиннэриэҕэ. Манна кэллэр элбэх куораттан иҥэн эмиэ улахан биллэр республика биллэр дьоннор кэллилэр. Уонна хомус куолар кэллилэр. Республика уонна аан дойду хомус куолара. Олор эмиэ ахсын ыһыахха кыттыыны ылыахтара. Саха дьонугар урут да, билигин да айылҕаттан айдарыылаах, айар-тутар дьоҕурдаах, ураты улахан талааннаах норуот күөн туттар дьонноро кэмиттэн кэмигэр кэлэн ааһаллара биллэр. Били, Тойон Таҥара Орто дойдуга олох оҥкулун охсоругар Саха сирин үрдүнэн көтөн иһэн алмаастаах мөһөөччүгүн хайа таппытын курдук, Оҕотоойоптор тиэргэннэригэр талаан түөрэҕин түһэрэригэр үс т дорҕоону мүччү туппут. Онуоха тыл түөрэҕэ аҕаларыгар тыас уонна таас уол оҕотоойопторго тиксибит. Ол түмүгэр бу тиэргэҥҥэ биэс омук тылынан саҥарбыт эһэ хара аттаах Элэс Боотур олоҥхо төрөөбүтэ. Эмиэ мантан Бүөтүр Оҕотоойоп алыптаах хомуһун имэҥнээхтик иэйэр-куойар, сүрэҕи быары сөрүүкэтэр, дууһаны үөрдэр үөрэ-дьүөрэ тыаһа-ууһа кэлээбэккэ этэр кэҕэ кыыл буолан аан дойдуну тэрийэ көппүтэ. Оттон Дьөгүөр Оҕотоойоп Самара тааска кутан оҥорор дьикти дьоҕура үгүс дьону сөхтөрбүтэ. Тус санаабар, итинник айылҕаттан айдарыылаах дьон олохторунан, кинилэр оҥорон хаалларбыт өлбөт-сүппэт дьыалаларынан биһиги кыракый норуоппут туһунан уопсай өйдөбүл атын норуоттарга үөскүүр. Хомойуох иһин, Оҕотоойоп хомуһуннаах хомуһугар Орто дойду алыптаах дорҕооннорун түмэн, дьон дууһатын сайа охсон киирэр иэйиилээх оонньуутун аны истибэппит. Ол эрээри Бүөтүр Оҕотоойоп аар айылҕа сүдү уобараһын хомус дорҕоонугар түмэ тардан, истээччигэ бу баардыы тиэрдибит саха бастакы виртуоз хомусчутун быһыытынан хомус тыаһыырын баарын тухары тыһыынчанан ааҕыллар сүгүрүйээччилэрин сүрэҕэр тыыннаах буолуо. Хомуһум хомоҕой тылынан олохпут оһуорун хоһуйуохпун диэн ааттаах аан дойду виртуоз хомусчута. Россия үтүөлээх артыыһа Бүөтүр Оҕотоев сырдык аатын үйэтитиигэ анаммыт ахтыы киэһэтэ хомусчут төрөөбүт-үөскээбит, сүүрбүт-көппүт, борбуйун көтөхпүт дойдутугар Уус Алдан улууһун Кэптэни бөһүөлэгэр 2016 сыл сайыныгар буолан ааспыта. Манна Бүөтүр Оҕотоойоп аатын сүгэр культура дьиэтигэр кини дьикти талааныгар сүгүрүйээччилэр, оскуолаҕа, университекка бииргэ үөрэммит оҕолоро араас кэмнэргэ алтыһан, эн-мин дэһэн хомустаабыт табаарыстара, учууталлара, доҕотторо-атастара республика кэккэ улуустарыттан, Россия регионнарыттан, аан дойду араас муннуктарыттан тиийэ кэлэн кыттыыны ылбыттара. Хомуһуннаах хомустаах орто дойду оҕото Бүөтүр Оҕотоойоп диэн кимий? Биллэрин курдук, хайа баҕарар киһи олоххо хаалларар суолун төрдө кини төрөөбүт дойдутуттан аан бастаан хаампыт, биһигин ыйаабыт, оҕо сылдьан сүүрбүт-көппүт тэлгэһэтиттэн, дьиэтин тиэргэниттэн саҕаланар. Саха хомуһун дьикти дьүрүскэнин аан дойду таһымыгар таһаарбыт саха бастакы идэтийбит хомусчута, Россия үтүөлээх артыыһа, аан дойду виртуоз оонньооччута Бүөтүр Оҕотоойоп суола-ииһэ, номоххо киирбит Лөгөй Тойон сириттэн, Лөгөй нэһилиэгин Кэптэни бөһүөлэгиттэн саҕаланан сири-сибиири биир гына тэлэһийэ көппүтэ. Манна 1961 сыл ахсынньы ый бастакы күнүгэр Уус Алдан улууһун Кэптэни бөһүөлэгэр олохтоох үс кыыс, биир уол оҕолоох Евдокия Петровна уонна Петр Васильевич Оҕотуойаптар дьиэ кэргэннэригэр бэһис оҕо күн сирин көрбүтэ. Ол кэлин аан дойдуга биллэр хомусчут буолуохтаах Бүөтүр Оҕотоойоп этэ. Бүөтүр ийэтэ Евдокия Петровна Уус Алдан улууһун Хомустааҕыттан төрүттээх. Кини айылҕаттан сытыы өйдөөҕө, ырааҕы, киэҥи толкуйдуур сырдык ыра санаалааҕа, намыын наҕыл майгылааҕа. Сэрии кэмигэр ферма сэбиэдиссэйинэн үлэлээн элбэх дьону хоргуйан өлүүттэн өрүһүйбүт өҥөлөөх. Үлэҕэ килбиэнин иһин медаль хаһаайката. Аҕата Саха сирин улуу суруйааччыларын уйата буолбут Ытык Тааттаттан төрүттээх. Айар дьоҕурдаах, элбэх ыстатыйа, хоһоон, кинигэ, эһэ харахтаах Элэс Боотур олоҥхо ааптара. Лөгөй нэһилиэгин үгүс ыччатын улуу нуучча тылыгар үөрэппит, уһуйбут, үөрэхтээх оҥорбут, нэһилиэгэр ытыктанар-убаастанар Саха АССР үтүөлээх учуутала, РСФСР үөрэҕириитин туйгуна Петр Васильевич Оҕотуойап этэ. Кини уола Петя 15 саастааҕар ыарахан ыарыыттан суох буолбута. Биир дойдулаахтара Петр Васильевич сырдык аатын олорбут дьиэтигэр мэҥэ бэлиэ суруйан үйэтиппит. Петр Оготоев диэн саха иһигэр бу чахчы даҕаны киһи хомуска төһө баҕарар хомуһуннаахтык оонньуон сөптөөҕүн дириҥник үөрэтэн, дириҥ бар дьонугар тиэрдэн хаалларбыт киһи буолар. Ол ону таһынан кини бэйэтэ эрэ буолбакка, өссө урукку өттүгэр хомуһунан дьарыктаммыт дьоннору ааттарын ааттатарга сүрдээҕин элбэхтик сүүрбүт, сүүрэ-көтө, ону интириэһиргээн үөрэтэ сатаабыт эмиэ хомусчут буолар. Айта үлэлиир да. Мин бүгүн биир дойдулаахтарбар туохтаах киһилээх кэллим. Билигин аҕам тугунан нэһилиэстибэтинэн дьарыктанабын. Ол онно аҕабар анаан аҕам олоҥхотугар биэчэр ыыппытым. Онно ол ол видео кассетатын уонна аудио кассетатын илдьэ кэллим. Бу матырыйаалбын үс тухары Эһиги музейгытыгар Лука Турнин Лука Турнин аатынан аан бастакы конкурсу тэрийбит тэрийбит Клавдия Николаевна наҕа бу туох подарокпын бэлэхтиибин көҕүллэ. Бу 2005 сылла календарь. Уонна бу Эһиги биир дойдулаах Лука Турнин сүүрбэһис үйэ уһулуччулаах хомусчута диэн эмиэ календарь оҥоттордум. Ону бэлэхтиибин. Бу маннык бу маннык бэлэҕи мин бүгүн туттарыахпын баҕарабын Оройуоннааҕы киин библиотекаҕа. Бу бүгүн биир энзэплэр аҕаллым. Өссө икки энзэплэри эбии ааҕааччыларга диэммин эбии өссө ыытыаҕым. Онон чэ, бу Петр Оготаевка бүгүн мемориальнай доска турбута кини оҥоһуга, кини хомуска хайдах сыһыанын көрдөрө турар. Кини мээлэ хомустуу турарын буолбакка, кини дириҥник толкуйдуу олорорун мөссүөнүн биэрбиттэрэ хайдар үчүгэй баайы. Ол иһин убайыгар бу Егор Оготоевка олох махтанабыт, наһаа үчүгэй тугу оҥорбуттарын. Бырааппыт дьоллоох оҕо сааһа итинник кэрэ эйгэлээх, сылаас тыыннаах тэлгэһэҕэ ойуоккалаан, оонньоон-көрүлээн ааспыта дэһэллэр эдьиийдэрэ уонна убайа. Мин бииргэ төрөөбүт быраатым Петр Петрович Оготуев туһунан ахтаһаныыр ахтаһанаан аһарар буоллахпына, кэпсээтэххэ элбэх биллэн турар. Бырааппын мин оҕо эрдэҕиттэн Бүөккэ диэн ааттыыбын. Иккиэн почти тэҥ соҕус саастаах буоламмыт, миигиттэн кыратык балыс да буоллар, бииргэ үөскээбиппит, бииргэ оонньообуппут. Быраатым Бүөккэ оҕо эрдэҕиттэн талааннааҕа биллэр этэ. Убайым Дьокуускай куораттан Егор Петрович хомус таһаарбытыгар бары тардан көрөн баран, тоҕо эрэ кини, кини эрэ бырааппыт Бүөккэ эрэ сразу тардан киирэн оонньоон киирэн барбыта уонна бэйэтэ дьарыгыран киирэн барбыта. Уонна оттон хайыһарынан дьарыктанар этэ, оскуолаҕа сылдьан хайыһардыыр этэ, мин эмиэ хайыһардыыр этим. Ол курдук дьэ оскуолаҕа сылдьан элбэх сиэксийэлэргэ сылдьар этэ. Уҥуоҕунан миигиттэн кыра сылдьан быкаайык этэ. Онтон эмискэ тохсус кылааска дуу олох уһулуойан таххан хантайан көрөр буолбутум бырааппын. Кэлин онтон быраатым үөрэнэн, үрдүк үөрэхтэнэн, бэйэтин талаана арыллан испитэ. Испитэ. Эдэр сааһыгар элбэҕи ситиспитэ диэхпин баҕарабын. Бэйэтин тэҥ хаастаахтарга холотоххо бу музей оҥорон элбэх аҕатын олоҥхотун омук тылларынан бэчээттэтэн наһаа элбэҕи ситиспитэ ситиспитигэр биһи бииргэ төрөөбүттэр киэн туттабыт. Петр Петрович Оготоев мин тастыҥ быраатым буолар. Биһиги дьоннорбут мин аҕам Охлопков Иван Петрович уонна кини кини ийэтэ Евдокия Петровна Охлопкова кинилэр буоллаҕына бииргэ төрөөбүт дьоннор оҕолор этилэр. Онон биһиги бу Оготоевтары кытары Оготоевтар биһиги саамай чугас аймахтарбыт. Биһиги оҕордохпутуттан биир дэриэбинэ үөскээн биир биир кэмҥэ улааппыт дьоммут. Бүөккэ кыра эрдэҕиттэн сүрдээх сэмэй буолааччы килбик. Үксүн мааматын кытары сылдьарын наһаа сөбүлээччи, мааматыгар наһаа чугас уонна истиҥ сыһыаннаах буолааччы. Ол курдук кини ийэтигэр истиҥ сыһыана эмиэ бу эдьиийдэригэр истиҥ сыһыаҥҥа кубулуйбута диэхпин баҕарабын. Кини бу эдьиийдэригэр биһиэхэ сүрдээх истиҥ сыһыаннаах этэ. Холобура, миигиттэн биир сыл аҕа буолан бара биир сыл балыс балыс уонна миигин курут кып-кыра киһини наар эдьиийим диэн наһаа истиҥник ааттыырыттан мин наһаа үөрэр этим. Уонна университекка иккиэн биир тэҥҥэ үөрэммиппит, биир биир кэмҥэ кэриэтэ. Кини саха тылыгар, мин буолан учууталын отделениетыгар үөрэммитим. Уонна ол студенныгын сылдьан араас ити хомуһунан наһаа үлүһүйэн дьарыктаммыта. А так кини ол оскуола эрдэҕиттэн хомуска хомустуур буолбута. Аан маҥнай кинини ийэтэ Евдокия Петровна үөрэппитэ уонна бу убайа Егор Петрович хомуска наһаа үчүгэйдик оонньуурун наһаа ис-иһиттэн баҕаран туран оонньуура кини. Уһун күннээх, кылгас кыһыннаах, ойор-тэбэр тэбэнэттээх оҕо саас биллибэккэ ааспыта. Петр аны сааһа ситэн Кэптэни орто оскуолатыгар орох тэппитэ. Ити Петяны мин учуутал буолар идэбин талан баран начальнай кылааска туохха практикабын барбыт оҕом. Онно ити Маана курдук Аржакова Танялыын улахан уҥуохтаах буоланнар саамай Камчаткаҕа олороллор этэ. Бүөккэ олох дьэ көрөн олох просто саамай түгэххэ улахан баҕайы киһи туох да хаҥата суох. Олорор этэ уонна вообще хаҥата суох курдук мин кинини көрбүтүм практикаҕа сыл аҥара барбыт били устабар. Онтон булан арай биирдэ эмиэ ханнык эрэ туохха концертка туохха кэлбитим, нуучча театрыгар кэлбитим арай били оҕом Бүөккэ оҕотуойуп оонньуу турар эбит. Доҕоор дьэ, кус-хаас тойугун барытын түһэрэн, просто этиэхтэн дьикти кэрэтик дьон да кини оонньуу турар эбит. Киһи суола араас буолар. Сорохторго кини сыыйа-баайа ыксаабакка биир тэҥник, үрүйэ курдук сыккыраан кэҥээтэр кэҥээн киэҥ байҕалга тиийиэ. Сорохторго омуннаахтык киэҥ аартыкка киирэн, үөһэ-аллараа түһэн тахсан, эҥинэ бэйэлээх үрдэллэри дабайан, халлааҥҥа харбаспыт хайаларга талаһыа. Ол эрээри хайа да киһи суола төрөөбүт тиэргэниттэн, сүүрбүт-көппүт алааһыттан, кус кэтээбит күөлүттэн, биир тылынан дойдутуттан, үөрэппит оскуолатыттан саҕаланар. Чөччүтүө киһинэн күндү ыалдьыттар, доҕоттор уонна манна мустубут нэһилиэк олохтоохторо. Себуту бу көрөргүт курдук биһиги бу Бүөккэни кытта олох оҕо сааспыт олох алтыһан ааспыт доҕотторо тахсан турабыт сөп. Ону бу аҕыйах паайалары биттиэмэт сарсын өссө элбиэхпит. Биһиги 1979 сыллаахха А Б кылааһынан 26-лыы буолан үөрэнэммит, ол эрэ биһиги оҕо буолан билэрбиппит. Кыратык ахтан аастахха, отон биһиги оскуола үөрэнэ сылдьаммыт син биир оҕо курдук оҕо буоллахпыт. Сөп туох туратыбыт суох, үөрэхпит үөрэх, спорт, ырыа, тойук син биир хайа баҕарар оҕоҕо буоларын курдук баар этэ. Ол гынан баран, ото ити маарын Клавдия Петровна били эдьиийэ эппитин курдук уҥуоҕунан улахан буолан, ити Ашакова Танялыын наар паартаҕа кэннигэр олороллор этэ диир чүөчэлэрэ мин турабын. Сөп, мин наар кинини кытта кыдьык паартаҕа бииргэ олорор этибит, иккиэн уҥуохпутунан улахан буоламмыт. Онон хайда эрэ антыбытын наар бу оскуоланы бүтэрэн баран наһаа үчүгэй үөрэ-көтө кэпсэтээччибит. 1979 сыллаахха Петя оскуоланы бүтэрэн, ол сыл Саха государственнай университетын саха салаатыгар үөрэххэ киирэр. Бииргэ үөрэммит доҕотторо, үөрэппит учууталлара ахталларынан, Петр Оҕотоойоп олоҕун суолун, орто дойдуга кэлбит аналын чопчу билэрэ, ханна талаһарын, тугу гыныахтааҕын, туохха үөрэниэхтээҕин барытын былаанныыра. Онно эрэ ананан үөһэттэн үтэйиллэн кэлбит курдуга. Ола инникини көрөр эбит ханыбын бу билигин. Инникитин туох баар бу инники тугунан салайтарыаҕын, туох буолуоҕун эрдэттэн, туох үлэһит буолуоҕун эрдэттэн олох быһаарынан кэлбит оло дьиҥнээх устудьуон оҕо эбит дии саныыбын бу билигин сааһыран олорон санаатахпына. Петр Петрович Оготоевы та биһи бары манна Бүөккэ диэн ааттыыбыт бу нэһилиэгэр. Мин кини кыра оҕо даһаттан билим. Ийэтин батыһа сылдьар уол этэ. Онтон кэлин бу оскуола оскуоланы бүтэрэр сылыгар уже улааппыт киһи, улахан киһи буолбут этэ. Онтон мин театртан маны таҕыстахпына кэлэ сырыттахпына арай биирдэ кэлэн Владимир здорово. Быйыл оскуоланы бүтэрэбин, йогуга үөрэххэ киирэбин. Уонна хомуһунан дьарыктаныахпын баҕарабын. Дьонно туому куруһу аҥын баар дуо диэбитигэр, оо дьонноттон Хомус Уйбаан диэн бу саха хомуһунан олох дьарыктанар йогугу үлэлиир киһи баар, үрдээх үчүгэй мааны киһи. Кини бэйэтэ ансамбллаах, онно эн билэр киһи онтон убайын кэриэтэ Анатолий Гоголев оннуттан эмиэ оонньуу сылдьар. Дьонно киирдэххинэ дьэ ыйан кэрдэн биэриэхтэрэ диэбитим. Ону үөс киирбэх ол йогуга кэлэн баран киирэн ол Хомус Уйбааҥҥа киирэн онтон этэргэ дылы дьэ тирэҕирэн бу тыыллаха булан турдаҕа дии. Бэйэтэ киирэн кэллэ хоспор. Хоспор киирэн кэлэн хомуһун сүрэҕэр сыһыара тутан туран дьэ убаай бу мин саха тылыгар хомус инниттэн бу үөрэнэ кэллим диэбит. Тоҕо диэтэргин бу манна эһиэхэ саха тылыгар хомус ансамбла баар, мантан хомус сайдар диэн. Ол курдук кини хомуска олох оҕо эрдэҕиттэн эдэриттэн дириҥ бириниилээх этэ. Петя үөрэххэ киирээт, хара ааныттан хомуһунан дьарыктанар баҕалаах кэллим диэн учууталларын соһуппута. Ол да курдук буолбута. Уол саха салаатыгар ураты условияҕа үөрэммитэ. Маныаха эдэр киһиэхэ улахан көмөнү кафедра сэбиэдиссэйэ Николай Демьянович Дьячковскай оҥорбута. Кини Петр Оготуев үйэтин тухары хомуһунан дьарыктаныа, сүрүн идэтэ, үлэтэ уонна кыһалҕата ол эрэ буолуо. Онон кини дьулуурун биһиги өйүөх тустаахпыт диэн тоһоҕолоон бэлиэтиирэ. Өтө көрүү туолбута. Петя үөрэнэ киириэҕиттэн хомус эйгэтин хасыһан туран дириҥник үөрэппитэ. Үөрэнэр сылларыгар хомус саха поэзиятыгар хомуһу тардыыга саҥа органнарын кыттыылара диэн курсовой үлэлэри суруйбута. Дипломун да «Хомуһу тардыы профессионализмҥа тахсыыта» диэн темаҕа көмүскээбитэ. Петя Готоев Саха университетыгар саха халаатыгар үөрэнэ киирэригэр уже мин өйдүүрбүнэн бэлэм хомусчут этэ. Ол иһин кинини кытта бииргэ үөрэнэ киирбит ити Римма Романовна Жиркова, Николай Евсеевич Жирков эҥин буоланнар биһиги фольклор салаатыгар фольклору тарҕатыыга үлэлиирбит саҕана элбэх студиялары тэрийэн мин үлэлэппитим. Ол онно Петялаах оонньуулларын истэн бараммын дьэ эһи бэйэҕит олох туспа миигинэ да суох бэйэҕитин бэйэҕит санан салайыныыһыккыт онон бэйэҕит хомус устуудьуйатын тэринэҥҥит оҕолорго оҕолору сыһыараҥҥыт үчүгэй ансамбльда тэрийин диэн хадаанньа биэрбитим уже олох бастакы курстан Онон дьэ оҕолор бэйэлэрэ бэйэлэрин тэринэннэр, үчүгэй баайытык дьол хомустууллар. Ол онно билбитим кинилэр уже хомус Уйбааҥҥа ансамбльга кыттан үлэлии сылдьар дьоннор эбит. Пиэти куруутун бэйэтэ туспа көрүүлээх буолар этэ. Итиэннэ дьэ мин наар былыргылыы эрэ буолбакка саҥаны киллэриэхпин баҕарабын хомуһу оонньуурга диэн диэти аан бастаан айылҕа тыаһын-ууһун үтүктэн, кыылларын-сүөллэрин үтүктэн ол онно оонньуурун миэхэ иһитиннэрэн баран ол устуудьуйатыгар ол Рималаа кытта кинилэр бэйэлэр оннук оонньууллар этэ. Ону мин бэйэм истэр этим уонна толорору үчүгэй эбэт буоллаҕа дии кини. Ол иһин буоллаҕына көҥүллээбитим уонна эппитим только искусство диэн биир саамай уратыта диэн биллэн турар искусство айылҕаны үтүктэр диэн. Ол иһин буоллаҕына онно имитация диэн баар диэн. Онон эн нээхтик ити билигин оонньуулларын курдук дьэ ол көтөрү сүүрэриҥин үтүктэр буоллаххына ону эн үүт-үкчү дьүһүйэн ылыахтааххын арыый атыннык имитациялаан сымнатан оннук оонньоотоххуна ордук үчүгэй буолуо этэ диэбиппин. Оо дьэ бу эн соҕуруу дойдуга үөрэммит киһи буоларын быһыытынан искусствоны наһаа өйдүүр эбиккин, мин эмиэ оннук саныыбын диэбитин наһаа чуолкайдык өйдүүбүн. Бу первый курска үөрэнэ сылдьар оҕо санаата-оноото оннук сиппит. Ол оннук эбит этэ. Уопсайынан туохха барытыгар кини туспа наар бэйэтэ көрүүлээх буолар этэ. Бүөтүр Оҕотоойоп устудьуоннуур сылларыгар Иван Егорович Алексеев салайар Алгыс хомусчуттар ансаамбылларыгар сылдьан утумнаахтык дьарыктанан айар талаана кырыыламмыта. Кини оччолортон да бэйэтин ис-тас туругуттан, өйүн-санаатын хамсааһыныттан көрөн сырыы аайы атын-атыннык, тугу эмэ эбэн-табан уларытан-тэлэритэн, туохтан да хаайтарбакка, иҥнибэккэ-толлубакка көҥүллүк оонньуурун сөбүлүүрэ. Дьэ онуоха кини үлэһитэ, саҥаттан саҥаны көрдүүр дьулуура эбиллэн, сыыйа аан дойду биир бастыҥ хомусчута буолбута аар-саарга аатырбыта. Дьэ ити курдук кини айдарыылаах тус суолун аартыга арыллыбыта. Бүөтүр оччолорго университекка үөрэнэ сылдьан хомуска ылсарын биһи студеннар бэркэ диэн билэр этибит уонна олус диэн бу Бүөтүр саха кэскилигэр, саха культуратыгар олус диэн наадалаах дьыаланан дьарыктанарын эмиэ оччолорго өйдүүр этибит. Уонна мин санаабар бу Бүөтүр ити саха норуотун биир хаамай аан дойду таһымыгар таһаарбыт дьонтон биирдэстэрэ хомус искусствотын уонна кини Өксөкүлээх Өлөксөй аҕаттан хомус бу саха дьонун биир кэрэ бэлиэ көстүүтүн быһыытынан сыаналанарыгар. Уонна ону саҥа кэмҥэ, ити сэбиэскэй кэмҥэ халгыырга Бүөтүр бэйэтин оччолорго студенныыр диэн эдэр киһи кылаатын киллэрбитэ. Уонна кэлин ол линиятын, ол сыалын-соругун халгыы өссө дириҥэтэн бэйэтэ туспа көрүүлээх философскай основа онно оҥорон мин санаабар бу хомус культуратын искусство үрдүк таһымыгар таһаарбыта уонна кини Россия үтүөлээх артыыһа буолбута даҕаны бу хомус искусство биир көрүҥүн быһыытынан сыаналаммытын туоһулуур дии саныыбын. Ону Бүөккэ оонньообутугар Афанасий Николаевич улаханнык астыммыта. Онтон Ленин проспегар ити Туймаада маҕаһыын утары мастерскойда это. Ону ол атааран биэрбиппит. Онтон киирэн чэйдэһиэхэ диэн киирэн чэйдэппитэ уонна ити талааннаах оҕо эбит, киһи харыстыыр киһитэ эбит уонна дьарыктаннаҕына бэйэтин норуотугар хомуска оонньооһуҥҥа биир биллэр-көстөр киһи буолуоһук диэн этэн турарда. Ону кэлэ санаатахха улахан дьоннор улахан киһини эрдэттэн бэлиэтии көрөллөр. Саха культуратыгар улахан ураты уһула хаалларбыт киһи, туохха хомуска интириэһи таппыт киһи биир улахан эбит. Уонна ити хаҥа мин иһиттэхпинэ хаҥа маннык ньымалары толору туһаммыт киһи уонна дьоҥҥо интириэһи бу били маассабый диэн барбыт. Инньэ гынан бу билигин хайынна диэн хомус улаханнык оонньоон. Уонна этаптарынан хайыр кэмҥэ аллараа түһэрэ буолуо онтун үөһэ ону үөһэ таһаарыыга бу биһиги көлүөнэ дьоҥҥо холобура аһаҕаста этиэххэ мин бэйэм санаабар аамай үөһэ таһаарбыт киһинэн. Петя үрдүк үөрэҕи бүтэрэн, баҕарбыт баҕатын толорон, хомуска бастакы идэтийбит артыыс буолан, үлэтин Саха государственнай филармониятыгар хомусчут артыыс быһыытынан саҕалаабыта. Кини артыыс быһыытынан үлэтин сүрүннээбит чугас киһитинэн Василий Афанасьевич Босиков буолар. Бүөтүр Баһылай аҕалыы өйөбүлүнэн Бүтүн Россиятааҕы профессионал хомусчут буола үүнэн, сайдан тахсыбыта. Хайа даҕаны кэмҥэ, ханна даҕаны киһи киһиэхэ сыһыана тустаахха элбэҕи быһаарар. Талааны таба көрөн, киниэхэ кыах биэрэн, кэмигэр өйдөөтөххө, өйөөтөххө, талаан тэбиэһирэн, үөһэ тэстэн, өссө күүскэ аһыллан, уон араас өҥүнэн чаҕылыйа оонньуо. Күндү таастыы күлүмнээн көрбүтэ эрэ сөхтөрүө. Бүөтүр Оҕотоойоп түгэх өбүгэлэриттэн бэриһиннэрбит сэдэх салаанын сайыннаран, саха хомуска оонньуутун бүтүн Россияҕа, ону ааһан аан дойду кэрэни кэрэхсиир көрөөччүлэригэр кимиэллээхтик, киэҥник уонна чаҕылхайдык билиһиннэрбитэ. Петя дьэ хомустатта. Дьэ хомуска олох уу чуумпу буола хаалла. Олох туох даҕаны тыас-уус суох. Уу чуумпу. Дьэ ол дьахай били итинник кинилэргэ эмиэ хомус баар ээ маннык тардырҕатан туохтаан оонньууллар туох этэй бамбуковай хомус диэн бамбуковай бэйэтэ эмиэ интэриэс бүөккэ барытыгар тардар этэ арааһынай хомус буолатын коллекциялаабын коллекциялыыр этэ оччолорто өптө эдэр сааһыттан онно дьол дьоппуон хомуһа эмиэ баар этэ онно быалаах тардар кимнээр үчүгэйдик тардар этэ это кинилэрдээх бэйэлэринээр да ордук тардар маастар быһыт именно нуучча ыраахтаатыгар ол иһин нууччалыы эбэтэр буоллаҕына олох бу хака хиригэр аламаастаах хака хиригэр бу нуучча ыраахтаата дьиэтин баччааҥы диэри поспредство дьиэтэ бып-быыкаайы чааһына дьиэ олорбутун кини хайдах улахан дьиннээх поспредство дьиэтин бэлэхтээбитэ сөптүө. Онно 4-5 мүнүүтэ кэлэн баран түөрт чааһы быһа Киэһээҥҥи мероприятиены бүтүүтүн на завтра перенести диэн эптэ. Көһөрүҥ. Биир уола есть диэн баран туттурда да таха Кремльгэ звоню, үрүҥ дьиэ звоню гынна быһыылаах. Бүттэ. Эптиэ. Онно, онно бүөккэ буоллаҕына. Биһик ол Михаил аттыга чугаспыт диэн кини бэйэтэ режиссуралыыр, онтон Бүөккэ биэрдэ эттэ. Дэ Бүөккэ. Үчүгэй аайдык тарт эрэ инньэ диэн. Ол Бүөккэ тирээт сөһөптө. Бүөккэ маастар буолла. Туран үчүгэй баайты уун утары туран оннуккунамо олорор аһыырын тохтото эптэ. Оннуккунамо үөрэр да үөрэр. Тоҕону музыка тональноһын иҥин маннык арааһынайдаан оонньоттоҕуна дьэ олох муну. Ити олох туундараны оонньообутугар олох онорукту соһуйбут этэ. Хайдах киһи итинник тимиринэ эттэ бу тугу эрэ маннык быычыкаа тимиринэ хайдах киһи туундараны ойуулаан кэбиһиэйдэ. Хараххар көстөр бүтүннүүтэ ол иһин даҕаны кырдьык андыны итинник ныһыйаллар эбит диэх курдук саныыр эбит. Ол иһин икки атахтаах сыантыртан онно халыма иҥин диэкки бара сатыыллар эбит, туундараҕа бара сатыыллар эбит. Инньэ Бүөккэ оонньоото оннук бүтүннүүтэ симфония эттэ. Симфония буолан иһиллэр. Ол биир хомус оонньуур курдук бүтүннүүтэ оннук турукка киллэрэн кэбиһэр киһини. Гипностаан кэбиһэр эптиэ, хомуһунан эптиэ. Ол сытар. Оннооҕор нуучча ыраахтааҕыта ол эй уухуньу иһин курдук Соловьев Алябьева иһин курдуктары истэн ба биһирээн бара олох манна олох соһуйан олох туох олоруҥ. Аһыырын да сиирин тумнан олох бүтүн музыка хомус симфонията киирэ хаалбыт турукка киирэ хаалла. Оннук тардар күүстээтэ эптэ. Петр Петрович ол иһин кини ити улуу хомусчут буолар эптэ. Ана ити дьикти айылҕалаах, дьикти олоруулаах, өйдөөх-санаалаах ураты киһи кэлэн ааста кылгас кэмҥэ. Эптэ, ууһаа дэтэ бар дьону. Манан ол хахатын эрэ сиригэр ээхтэппэтэ кини омуктары ээхтэппит киһи. Кини нуучча ыраахтааҕытын Борис Николаевич Ельцин курдук киһини Владимир Владимирович Путин курдук убаастыыр киһитин ээхтэппитэ эбит. Ол итаа миэхэ бу маны бэлэхтээтин ыла сиэбэр укта. О-хо-хо-хо, Борис Николаевич, мин эһиги атыны биэриэм диэн. Петик саата дьэ, иккиэн торгуйдаһыы уоту буоллулар. Ол нуучча ыраахтаабыт оннук эбит. Оннук боростуой эбит. Адьаха үсүө киһи эбит. Ити курдук Бүөтүр Оҕотоойоп албан аата аан бастаан аан дойдуга дайа көтөн, суон сурахтаммыта Россия үтүөлээх артыыһа, саха омук киэн туттуута, аан дойдутааҕы кылаастаах оонньооччу дэппитэ. Россия уонна Саха Республикатын президеннэрэ сэргээн өйөөбүт ылгын уоллара сырыыта киэҥэ. Кини сүүрбэттэн тахса омук дойдутугар, төрдүөнчэ Россия куораттарыгар саха хомуһун кэрэ куолаһын алыптаах дорҕоонун дуорааннаахтык дьүрүһүтэн, сүүһүнэн көрөөччү кутун-сүрүн туппута, соһуппута, сөхтөрбүтэ. Петр Анатольевич. Тулымах народный парчук. Петр Оҕотоев политиктары ордук Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаевтыын улахан көрсүһүүлэргэ элбэхтик сылдьыбыта. Культура, фольклор түһүлгэлэрин хаста-хаста киэргэппитин этэ да барыллыбат. Өссө наукаҕа, литератураҕа үлэлэһэр былааннааҕа. Саха тыла үөрэхтээҕэ этэ. Онон онно да ситиһилиниэхтээҕэ хааллаҕа диэн кэпсиир Бүөтүр үөлээннээҕэ, биир дойдулааҕа, биллэр журналист Уйбаан Уһунускай. Оту биһи Бүөтүрдүүн бу ыаллыы бөһүөлэктэр оҕолорбут. Кини кэптэни мин буоллаҕына дүпсүн оҕотобун. Биир кэмҥэ оскуоланы оттон Миитин биир сыл аллара үөрэммитэ. Оннотон алта ый балыс этэ. Ону быраатым диэтэхпинэ хороҕор тохтаачы, мүчүк гынааччы. Онно тохтотун дьээбэлээх оҕус бэйэтэ. Оннотон куоракка киирэммит тан элбэхтик эмиэ били биир факультекка үөрэнэхпит саха тылыгар. Онно буолатын кини эмиэ комсомол активиһа, мен була комсомольскай хаһыат үлэһитэбин. Иннигинэн элбэхтик мероприятиелерге көрсөр этибит. Оннотон бу хомус хомуһу дьиктитик даҕаны баһылаабыт киһи диэн сөҕө көрөр этим. Ол гынан баран саныыр этим бу хомуһу атын омуктар улаханы сэҥээрбэттэр игин былдьаһан этим. Онтон туран да доҕор хомуһу дьэ улаханы сэҥээрэн кини сэҥээрдибитэ булуо бастакынан бу омуктарга. Бу хахалар хомуспутун омук сирэ улаханы сэҥээриэн сөбүттэн өйдөбүлэр аха кини үөскэппитэ булуо дьаһаныбыт. Онно Мин хомус бу биһиэхэ сахаларга баар буолуо дии этим урут. Онтон эрэ коллекциятын көрдөбүтэ сүүстүкэ араас омуктарга хомус арааһа баар эбит. Кини онтон ити барбыт сириттэн барытыттан бардаҕын аайы хомус аҕалар эбит. Уонна ити олоҥхолор оччоттон араас омуктар олоҥхолорун курдук эпостарын эмиэ хомуйар эбит этэ. Онно улахан сыаллаах-соруктаах үлэлээбит киһи. Бииринэн бу хомуһу научнай үлэ быһыытынан этнопедагогика быһыытынан иитиэн баҕарар этэ. Оттон диссертация көмүскүөн баҕарар этэ. Иккиһинэн буола бу хомуһунан аан бастаан хомуһунан айаҕын ииттибит киһи кини буолар. Этэргилэ хаамнастаран олорбут киһи буолар дии хомуһунан. Уну бу аан бастаан бу биһиги национальнай концепциябытын ылынныбыт кэмигэр Михаил Петрович кинини таба көрөн бу Саха сирин делегацията ханна барда да хайаан даҕаны Бүөтүр илдьэ барар этэ. Бүөтүрдүүн аан дойду этин саха комсомолун бириэмийэтин лауреаттар буолбуппут. Биир комсомол эстиэ биир сыл иннинэ кини буолбута, комсомол эстэр сылыгар мин буолбутум. Комсомол түмүктээбит дьоннорбут. Оччолорго комсомол лауреаттарын маннык улуустарынан иин ыытанна көрсүһүүлэр оҥороллор этэ. Аны аан дойду ыччатын фестивалыгар Эмиэ оччолорго били саҥа демократия киирэн делегаттар быыбар кытта талбыттара. Ону 11 кандидаттан миигин политическай делегация талан ылбыттара, оннук курдук кинини эмиэ культурнай программаҕа талбыттара. Иннигини урукку бүтэ буоллар, холобура, биир улуустан икки киин хата тыыппаттар. Икки саха советскай делегация киирбитигэр биирэ культурнай программа, биирэ политическай иккиэннэрэ уус-алдан уолаттара биһиги киирбиппит. Ол эмиэ сүрдээх этэ. Онно Ол Кэриэйэҕэ 19 хонук бииргэ. Атын сырыттахпыт. Аны кини культурнай программалар туспа атын сиргэ олорбуттара. Биһи политическай делегация туспа би олорбуппут. Онно ол гала концертка кини лиин көрсүппүт. Онно тон билигин аан дойдуга албан аатырбыт Дмитрий Хворостовскай курдук, Надежда Чапарага курдук, Жанна Гузарова курдук Владимир Кузьмин оччолорго хаамай эмиэ улахан популярный киһи курдук дьоннор кыттыылаах концертэригэр кини Алексей Галызин оччолорго эмиэ саамай биир эмиэ хит этэ. Ол олор кыттыылаах концергэ кини кыттыбыта. Ну буолла түһэрбэх хааска миннэ баар. Ити үөһэ маҥан таҕыстаах буну илиитин уунан турар, хомуһун үөһэ халлааҥҥа көтөҕөн турар. Ити мин түһэрбэх хааскам маҥан таҕыстаах. Кэриэ кэриэ дыбарыһыгар. Ол онно хайдар эти ол аатырбыт артыыстарга ытыс тыаһынааҕар хайдах улахан ытыс тыаһа мин санаабар хайдара киниэхэ улахан ытыс тыаһа доҕуһуол ылбыт курдук санааммын наһаа киэн туттубутум, наһаа астыммытым эмиэ киэн түспэхааскыбыт итиннэ кинигэтигэр эмиэ киирбитэ. Онно онто кэлбиппит кэннэ маны олу болҕомтоох баар хаһыат барыта эмиэ биһини таһаарбыта киэммитин. Оннотон ити кэнниттэн Бүөтүр усайынан аҥардас хомуһу эрэ таһаарбыт киһи буолбатах саха ханан эмэ таккыан сүрдээҕин баҕарар этэ политикаҕа даҕаны Ороһор этэ бизнескэ даҕаны уолаттары таһарга сөбүлэһэр этэ. Холобура бу миигин Саха сирэ хаһыат бу кимниин Баһылай Баһылайович Кириллини чугаспын билэр буолан Кириллин нөҥүө бу холобура Михаил Ефимовичка тириэт манна киһини таһаарыахха ол киһини таһаарыахха диэн элбэх киһиэхэ көмөлөспүт буолуохтаахпыт уонна буоллаан оттон ити мандары холобура ким да билбэт эрдэҕинэ. Аан бастаан мин дьиэбэр сиэтэн илдьэ кэлбитэ. Бу киһини катаарыхха бу маннык улахан улахан үлэлиһийдэр маны диэн. Ону мин киниэхэ ол сүбэлээбитим бу бүгүн күҥҥэ холоро спонсор буолар кыахтаах улахан тэрилтэлээх Тумусап бар ону Тумусапка бараар диэн. Ити булас булсаннар ити тахан кэлбитэ. Аны буоллаҕына холобура мин эмиэ киниэхэ өйөбүл буолаатым улахан дьон оҥорор бу холобура олоҥхотун уруһуйугар ол мас мэхээлэтин туһунан аҕатын кинигэтин таһаарар уруһуйугар бэстиргэм киэсэ Уйбаантан көҥүлэ суох Уйбаантан атын киһи хоруйдаабаппын диир кэмигэр эдэр сааска үлэлиир даҕаны бу маннык улахан дьыала көмөлөс диэммин бүөккэ уруһуйдурар кинини рекомендациялаан хороҕор хоно сылдьан уруһуйдаабыт ити уруһуйдары улахан уруһуйдары ону гинэн ити ол бүөккэ уһуйуутунан ти Элэс Боотур үчүгэй ойуулаах буолан араас омук болҕомтотун тардан хас да омук тылына тахыбыта. Кини өссө биир дьиктитэ диэн диагностика оҥорутугар уонна эмтээһиҥҥэ эмиэ үлэлэһэр этэ. Ону мин биирдэ 93 сыллаахха Москваҕа саха дьонноро эмискэлигэр аэропортка түмсэ түстүбүт арай. Ганя Колесов хантан эрэ дуобакка аан дойду чемпиона буолан иһэр. Биир табаарыспыт Тимофеев Анатолий билигин оҕону тренерэ оҕото Европаҕа призердээн иһэр. Онтон мин буола Канадаттан иһэбин. Онно бу ити Павел Пинигин, Александр Иванов уонна бэтэрээннэргэ аан бастакы Анатолий Константинов бастакы холондуларыгар чемпионнаан иһэллэр этэ. Өссө ким эрэ хантан эрэ чопсонон сахалар бөҕө кыайан хотон аҕай түмсэ түспүппүт. Онно бүөтүр баар этэ. Эмиэ хантан эрэ тугу эрэ кыайан хотон иһэр этэ. Кэпсээн бөҕөлөөх. Бу киһи сахалар кыайыылартан наһаа үөрэн-көтөн. Ол кэннэ оччолорго буоллаҕына арай самолеппутун туохтаан кэбистилэр. Хасыҥҥытыгар диэри көһөрөн кэбистилэр. Бүгүн көппөт диэмистэр. Онон буоллаҕына биһи ханна барабытый диэн буолан Бүөтүр эттэ мин билэр сирдээхпин бардыбыт диэтэ. Ону таксинан бардыбыт онно эписиэрдэр дыбарыастарыгар ону гостиницалаахтар эбит. Онно буола генеральскай нүөмэргэ босхо түһэртээт. Ол Тимофей Анатолий миигин онно онно ол өссө буолла мин сарсыарда аһылыкка киирбэппин диэппэр эрэ сытабын тахпына аан аһылын онно ара буттар көстөллөр буту кылгас юбкалаах кыргыттар миэхэ маннык подноска ас тутан киллэрбиттэр эбит. Онно генерал аһабакка сытарына генералга аста киллэрин диэбит. Ону генерал буола сылдьыбыттаах Бүгүн күҥҥэ бу чахчы даҕаны омуктар кэлэннэр итэҕэйдилэр биһи айылҕабыт хайдах күүстээҕин, биһи дьоммут хайдах курдук хомуска үчүгдүк оонньуулларын биир записьтарын көрөн бараннар дьиннээхтии билинэн родоначальниктар диэн аттаабыт родоначальник диэн аттыыллара ити историяҕа эмиэ оннун олоҕун булларыы курдук көрөбүн кырдьыктыы хомус аан дойду таһымынан бастакы дабайыытын оҕорбут Петр Оҕотоев маннык оҥоһуллубута биһи саныахха үчүгэй. Бүөтүр Оҕотоев кылгас олоҕор норуотугар оҥорон хаалларбыт өссө биир дьоһун үлэлээх. Кини аҕатын, саха аассыр үтүөлээх учуутала Петр Васильевич Оҕотуойап эһэ харахтаах Элэс Боотур олоҥхотун хас да омук тылынан нууччалыы, сахалыы, английскайдыы, кэриэйдии, французтуу тылбаастатан бэчээттэппитэ. Кинигэҕэ олоҥхо геройдарын саха талааннаах худуоһунньуга Иннокентий Пестряков уруһуйдаабыта. Бу үс туомнаах бөдөҥ үлэ ЮНЕСКО экспердарын харахтарын халтарыппыта. Саха олоҥхотун киһи аймах кэхтибэт кэрэ айамньыта эбит диэн билиниигэ тиэрдэргэ төһүү буолбута саарбахтаммат. Бүөтүрү кытта бастаан биссиим хомустан хаҕаламмыта. Бэйэтэ даҕаны хайдара хомуска хайдах оонньуурун уонна туох ситиһиилээҕин оннук кэпсии кэлбит быһыылаах этэ миигин кытта билсэригэр. Ол бириэмэ мин ити Институт гуманитарных исследований дириэктэрдии олорор этим. Инньэ гынан кини ити творчествобар хайдары сыһыаннаах үрдүк көстөр буоллаам дии. Ол иһин буолуо кэлэн үлэтин хамнаһын туһунан кэпсээбитэ. Онно билсиспиппит. Онно мин көрдөһүүбүн ылынан хомуска хомус тардыбыта. Онтон мин сөхпүтүм, кинини маҥнай ол илэ истээһиним онно этэ. Ол ону оонньуурун истэн сөхпүтүм. Техникатын уонна араас тыаһы-ууһу диэн барытын таһаарар курдук этэ. Мин урут кыра эрдэхпиттэн хомуһу истэр этим. Ити ийэм эмиэ хомусчут этэ. Вот онон хайда эрэ умсугуйан туран истибитим. Ону дьэ бэйэм оттон ол личное субъективное мнением буолуо. Аны истэн уһуннук оонньообута. Ону истэн бараммын дьэ бу сахаҕа маннык улахан талааннаах хомусчут туох быһыылааҕа диэн толкуйга киирбитим мин. Ата Хомус Уйбаан быһыы оонньуурун кини ити хомусчуттары түмэн үлэлэппитин ону билэбин бэккэ. Уонна бэйэтэ эмиэ оонньуурун улахан маастар буоларын эмиэ билэбин. Ол гынан баран хайда эрэ мин кини диэки санаам охтубута хайда эрэ. Бу чахчы дьэ улуу хомусчут сылдьар эбит диэн толкуйдаабытым. Онтон кэнники сырыыларыгар эмиэ хомуһун хармааныгар укта сылдьан эмиэ кыра-кыратык оонньоон тахсар этэ. Хаста да сэбиэссэ алтата кэлэ сылдьыбыта быһыылаах этэ. Вот, ону маҥнай билсиһибит ити хомустан хаҕаламмыта. Уонна хомусчуттар ортолоругар баар быһыы-майгы туһунан кэпсээбит олоҕоостук. Ону истэн бараммын сороҕун мин үрдээн хомуйбутум. Бу улуу киһини сатаан туһаммакка сылдьаллар эбит диэн, улуу хомусчуту туһаммакка сылдьаллар эбит диэн. Вот. Ону бэйэтэ да тол оннук толкуйдаах быһыылаах этэ. Онтон кэнники дьэ хаста да сылдьан турар, онно ол дьэ ити Элэс Боотур олоҥхону таһаараары ол айдаан этэ. Олоҥхоҕо сыһыаннаахпын, олоҥхону билэбин диэн. Уонна аҕам олоҥхоһут диэн, аҕам олоҥхото диэн. Ону дьэ бу олох дьэ таһаардахпына оччоҕуна оҕо иэһин оччоҕуна толоруохтаахпын диэн туох да үрдээх дьэ энергичнэйдик үлэлиир этэ. Мин сөхпүтүм онно-манна сылдьарын ол бараас улахан кыра дьоннору кытта кэпсэтэн бэйэтин тылын ылыннаран дьиҥинэн ол олоҥхо туһунан буолбакка үбүлээһин туһунан кэпсэтии тахсыбыта. Тоҕо диэтэххэ, кини ол аҕам олоҥхотун таһааттарыахтаахпын эбэһээтинэ дии. Ону хаччы суох диэн. Онон дьэ хайдах тугу үбэлиигин, тугу көмөлөһөҕүн диэн миа киирбитэ. Ону та мин ол ити олоҥхону аахпытым. Уонна таһаарыахха наада диэн поддержкалаабытым. Өйөөн турабын. Биһиги олоҥхобут ити Ойуунскай дэтэн турар туох да үрдээх олох баай жанр. Норуот айымньытын жанрын быһыытынан. Ханна да уох дьиҥинэн баай жанр. Эбит. Ити үөрэтэн көрдөххө, толкуйдаан, анализтаан көрдөххө, атын норуоттарга итинник эпос олох суох. Биһиэнин курдук эпос. Онно эрэ биир геройдаахтар, биир хайдары событие анаммыт буолар. Кинилэр кэннэр. Эптэ. Оттон биһиэни буллаҕына, ити олоҥхону ылан көр. Аата эрэ биирди да олоҥхо диэн. Уонна ити жанр иһигэр араас олоҥхо баар буолбат да. Ньургун Боотуртан саҕалаан ол туох да киһи ситэн ааттаабат ааттар бааллар. Эһин араас ааттаах. Итини үөрэппит дьоннор итини бэлиэтээн тураллар. Туохтааны элбэх олоҥхо иһигэр элбэх ити эпос, саха эпоһын иһигэр элбэх олоҥхо баар эбит, ахсаана суох элбэх Олорун буоллаҕына бэйэ-бэйэлэрин туран хатылаабаттар. Үксүгэр хата. Ото геройдарын аата иһин сөп түбэһэр ороҕор Онон сюжеттарын атын атыттар. Бу бар хаамай олоҥхо эпос быһыытынан баайа. Итиннэ хаамай улахан Сиэтиһибит тем ол аан дойдуга биһиги олоҥхобут олоҥхобут шедевр буолла аан дойдуга. Мин бил баар мин билбэтим буолуо, мин биллэхпин билэрбинэн оҕотох айпас. Эптэ шедевр буолла аан дойдуга. Ити манааһы теле манааска буола толорооччу эрэ шедевр туунулбута. Эптэ толорооччу манасчыттар искусстволара диэн ааттанар. Отто биһиэни була эпос бээтэ. Эпос олоҥхобут бээтэ. Онон дьэ бу сүрдээх сыаналааһын ити. Аан дойду улуу эпоһа диэн билигин биллэр. Ол диэн оттон ити официально барбыта. Уонна итини ити биһи гуманитарный институкка үлэлиһи дьамы биһи ити таһаарбыппыт үлэлээн-хамсаан Агафья Еремеевна Захарова диэн итинэн дьарыктаммыта, алайан, алайан туохта үрдээҕин үчүгэй документ оҥорон биһиги ити хитиспиппит итини биһини институппут итиннэ гуманитарный институт самый улахан дьэ выдающийся вклад диэххэ наада бу сахабыт норуотун историятыгар, саха норуотун культуратын үөрэтээһиҥҥэ итинник ситиһии дьиинэн ханна да суох. Ону манна оччо улаханнык сыаналаабат курдук тутталлар эҥин этэ. Ким ким бу үлэни ыыппыта эҥин диэн боппуруоска буола бары билигин дьэ кинилэр ыыппыт курдук буолан тахаллар. Бүөтүр Оҕотоев бу аҕатын наһаа ытыктыыр убаастыыр киһи этэ. Эпти бу хаха былыргы үгэһэ буоллаа дии. Бу төрөппүттэри ытыктааһын, убаастааһын, аҕа көлүөнэни үрдүктүк тутуу. Бу кини дьиэтигэр иитиллибит иитиитэ бу уонна бу өбүгэ үгэһин быһыытынан туох да аҕатын улаханнык үрдүктүк тутар этэ. Иннинэн биирдэ санаан көрдөххө сүрдээх эдэр сылдьан эптиэ. Эрдэ барыан билбит курдук бу аҕатын бу бэйэтин кэмигэр сүрдээх сэһэнньит, сүрдээх бу норуот талааннааҕа мэ олоҥхолоох киһини кини олох дойдутугар төрөөбүт дойдутугар бэлиэтэтэн Тааттанан Уус Алданынан бэлиэтэтэн кэриэстэбил киэһэтин оҥотторон үрдүк таһымнаахтык уонна дьэ бу хаамай кини улахан өҥөтө буолар бу хас эмэ омук тылыгар тылбаастатан бу англия тылынан бу француз тылынан корея тылынан тылбаастатан бүтүн республика олоҥхону атын омук тылыгар тылбаастата илигинэ кини чааһынай киһи, оҕотох киһи. Итинник улахан дьыаланы оҥорон турар. Онтон биирдэ Николай Егорович кэпсээбитэ. Николай Егорович буоллаҕына бэйэтэ эмиэ биир кэмҥэ кини туох дии сылдьыбыта. Мин хороҕор хайда эрэ хайа эрэ кэмҥэ бу киһини Анаан-минээн көрдөхпүнэ, бу ким туга ыалдьарын хайдах эрэ маннык билгэлээн, это маннык бу ытыспын чугас тутаммын билээччи, билээччи этим, этим диэн. Уонна то кини уостанан үгүс ойуумсуйар дуу, бу айылҕаттан айдарыылаахпыт дии дьонноро ылыммат итэҕэйбэт этэ. Онтон бу биирдэ кэпсээн турар. Дьэ бу Бүөтүр Оҕотоойобу мин бу баардаахпын, бу ойуун төрүттээхпин диирин итэҕэйбэт этим. Онтон була бу киһим дьэ чахчы миэхэ илэ чахчы көрдөрдө диэн. Бүөккэ Оҕотоойоп эппит. Бээрэ мин бу илиигин ити эмтиэхпин сөп ээ диэн. Ону сөбүлэһэр буоллаххына эмтиим диэн. Ону Николай Иванович сөбүлэспит. Инньэнэн дьэ күн болдьоһон бараннар кинилэр куорат таһыгар тахханнар бу мастаах-оттоох сиргэ ойуур хаҕатыгар Бүөтүр кутаа уот оттон, ойуун таҥаһын таҥнан, дүҥүрдэнэн бу алҕаан-силээн, сиэр-туом оҥорон баран кини кэлэн бу Николай Егорович илиитин өрө тардан кэбиспит. Онуоха бұл били өрө таххыбат бу илиитэ хайдары кэбэҕэс баҕайыта баран хаалбыт. Ол кэннэ онтон ыла бу илиитинэн моһуогурара ааһан хаалбыт. Онон кини ону хайдары өһөҕөн-махтайан бэккиһээн, үөрэн даҕаны элбэхтэ инник ахтан аһара этэ. Бу Эһэ хараттаах Элэс Боотур олоҥхо Өксөкүлээх киинигэр сценаҕа турарыгар норуот ырыаһыта, олоҥхоһут Валентин Гаврильевич Исаков сүүрэн-көтөн үгүс үлэни ыыппыта. Арай биирдэ ол Бүөтүрүм миэхэ төлөпүөннүүр. Ээ дьэ, Валентин Гаврильевич, мин аҕам олоҥхоһут ээ диир. Ээ Олоҥхоһут буолуо, мин истибэтэх киһим диибин. Онтон иккис дьиктитэ диэн баар, эн дьэ бу олоҥхолуургун истэн, хайаан иҥнээн бараммын, аҕам олоҥхотун эйигинэн туруоттараары гынабын. Уонна ол мин кыайыам да диибин. Этэн кыайар инигин, оннооҕор буолуох олоҥхоһуттар олоҥхолорунтан дьэ бу олоҥхолуугун дии диир. Дьэ биир киэһэ арыый иллэҥчийбиттэ, ону ааҕан бараммын хасыардааҥҥа дылы ааҕан бүтэрэ эбистим. Уонна сүрдээҕин астынным аҕай бука барыта олус наһаа туохтар атын олоҥхолор курдук мээлэ уһата-кэҥэтэ барбакка эрэ сүрдэ үчүгэй баҕайытык бииртэн биирин таһааран үргүччү ыытан иһэринэн уонна тыла-өһө сүрдээх бу били хайдах эрэ номоҕон баҕайытык барыта киирэн иһэринэн олус наһаа үчүгэй. Аны киһиэхэ сүрдээх төбөтүгэр иҥимтиэ баҕайы. Уопсанан сүрдээх үчүгэй бу били дьэ тахсыыһык диэммин. Букатын айа икки күн иһигэр судьуйатын оҥорон онтугатыгар хас биирдии ыллыыр дьоннор этан туохта персонажтарбын барытын оҥорон нэдиэлэ иһигэр бэлэмнээбиштим. Бүөтүр аҕатын олоҥхотун 15 омук тылынан таһаарар былааннааҕа. Бэйэтэ баарыгар сүүрэн-көтөн сахалыы уонна нууччалыы, кэриэй, англия, француз омук тылларыгар тылбаастатан, ким хайа иннинэ улуу олоҥхону омуктуу саҥардыбыта. Оҕо Оҕотоойоп аҕатын олоҥхотун немец, монгол, Туурак тылларыгар тылбаастатан хаалларбыт бөдөҥ үлэтэ күн бүгүҥҥэ диэри бэчээттэммэккэ сытара хомолтолоох. Сорох омук тылларыгар Бүөтүр убайа Дьөгүөр Оҕотоойоп соҕотоҕун сыралаһан тылбаастата сылдьара, сымнатан эттэххэ, дьоҥҥо өйдөммөт, элбэх араас санаалары үөскэтэр. Ааспыт сайын Дьөгүөр ыҥырыытынан Бүөтүр Оҕотоойоп тэрийбит музей дьиэтигэр сылдьан, соһуйа көрөн, сөҕөн-махтайан турабын. Дьөгүөр Оҕотоойоп быраата оҥорон иһэн хаалларбыт дьикти, сэдэх, элбэх экспонаттардаах музейын ситэрэн-хотон оҥорор бөҕө санаалааҕын таһынан, аҕатын олоҥхотун ситэрэ тылбаастатан, быраата Бүөтүр тиһэх ыра санаатын олоххо киллэрэр бигэ бөҕө санаалаах. Дьөгүөр саха дьонугар биллэр скульптор-монументалист, Россия худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ. Бу Петр Петрович Оготоев олорбут хаамай бүтэһик дьыллары сыллары олорбут туоҕун миэстэтигэр кэлэммит дурабыт кини газ киллэттэрэн сүүрүү-көтүү үлэ боҕону хайастыына чааһы сүүрэн-көтөн үлэлээн дьон кэпсэтэн дьон үлэтэн үчүгэй баты туттан иһэн ити олорон иһэн Төһөлөө элбэх оҥоруохтаах эбитэ буолуо, төһөлөө элбэх кыайыахтаах эбитэ буолуо. Хахытын норуотугар төһөлөө элбэҕи киллэрэн билигин баар буоллар бу аҕыс сыл устата кини аҕатын олоҥхотун бу 15 омук тылынан бэчээтэтэн олоххо киллэриэ киллэриэ сүүрэн-көтөн элбэх бу дьону кытта билсиһэн арааһынай семинарда конференцияларга арааһынай көсүүлэргэ арааһынай омук сирдэринэн сылдьан туох да үрдээх элбэх бэйэтэ бу олоҥхо музейа курдук бэйэтэ ол хайдан атыннык халаллан барыа эбитэ буоллаҕа. Биһиги онно бу кэргэминээн Светлана Алексеевнан бу дьиэни нэһилиэстибэтин хайта баарынан тутан күн аайы көрөн-истэн манна олоробут. Салгыы хайыннарыахпыт уонна кини кини ол баҕата буолбуорун иһэр туох оҥоруон баарбытын дьон сыыйа-баайа ыксаабакка олоххо киллэриэхпит дии саныыбыт. Бүөтүр бэйэтэ туттубут бу киэҥ-куоҥ саҥа дьиэтигэр үлэлээбэтэҕэ. Үөһэҥҥилэр бука эн оҥороргун оҥордун, орто дойдуга кэлбит соруккун толордуҥ диэтэхтэрэ. Били олоҥхоҕо улуу уустар, ойууттар уһуллалларын курдук, кини кылгас кэмҥэ эттэтэн, саха хомуһун тэбэнэттээх тыаһын-ууһун хомуһунун аан дойду таһымыгар таһааран билиһиннэрэ охсон бардаҕа. Оҕотоойоп орто дойдуга оҥоруохтааҕын оҥорон, ситиһиэхтээҕин ситэрэн барбыт курдук. Кини айар үлэһит быһыытынан сорох 100 да сыл олорон оҥорбот үлэтин оҥорбута арылхайдык көстөр. Бүөтүр Оҕотоойоп норуотугар хаалларбыт духуобунай баайа, хомуска оонньуур ньымалара кэнэҕэһин да, хайдах да үйэ кэлбитин иһин үөрэтиллэ, тупсарылла кэрэхсэнэ туруохтара. Сарсыныгар Кэптэнигэ буолан ааспыт хомус аан дойдутааҕыгар сылдьан көрбүтүм-истибитим, ити санаабын бигэргэттэ. Бүөтүр Оҕотоойоп сырдык аата саха хомуһа тыаһыырын тухары тыыннаах буолуор итэҕэйдим. Саха өркөн өйдөөх, бөлүһүөк дьонноруттан биирдэстэрэ Өксөкүлээх Өлөксөй «Хомус» диэн хоһоонугар өтө көрөн этэн турар: Саха урааҥхай саргытын салайдаҕына, туҥуй ыһыаҕы торолутар, дэлэй ыһыаҕы тэнитэр, эбир ыһыаҕы элбэтэр эҕэрдэлээх күннэригэр лыҥкынас тыаскынан ырыаларын ыллыктаар, хоҥкунас ырыаҕынан хоһооннорун холлотоор, кэҕэ чуураан тойуккунан кэптээннэрин кэҕэһэрдээр. Оннук курдук буола да туруох быһыылаах. Өбүгэбит Лөгөй Тойон олорон ааспыт ытык сиригэр буолбут хомус ыһыаҕар саха хомуһа кэрээбэккэ кэҕэлээтэ, өрөөбөккө эттэ тыынна. Бүөтүр Оҕотоойоп аата уларыта тутуу, суверенитет, көҥүл, сайдыы диэн сырдык эрэли сахпыт дорҕоонноох тыллары кытта тэҥҥэ дьүөрэлэһэн, саха дьонугар биллэн-көстөн барбыта. Кини хомуһун дьикти дорҕоонун саха эрэ барыта оҕотуттан оҕонньоругар тиийэ ис сүрэхтэринэн, куттарын-сүрдэрин таһымынан тута ылыммыттара. Ити курдук норуот үйэлэргэ иитийэхтээн илдьэ кэлбит үтүө үгэстэрэ тиллэн, саха ымыы гыммыт ыра санаата олоххо төннөн барбыттара. Үүммүт үйэҕэ саха киһитэ тыл таммаҕар киирбит, хаһаахха хаайтара сыппыт ураты кэрэхсэбиллээх төрүт культуратын өрө тутан, аан дойду ааттаахтарын кытта тэҥҥэ аахсар, өссө сорох-сорох өртүлэригэр сөхтөрөр, соһутар, чорбойор таһымҥа таҕыста. Босхо бастаах бороҥ сахалар ааспыт олохпут үтүө үгэстэрин бары көстүүлэрин төрдүн төбөтүн өйдөөн, түгэх өбүгэлэрбититтэн тиксибит барҕа баайбытын, төрүт культурабытын өрө туппут Бүөтүр Оҕотоойоп курдук чаҕылхай дьонноохпут киһини үөрдэр, инникигэ эрэл кыымын саҕар. Төһөлөөх ыччат төрүт культура илгэтин иҥэриннэ, төһөлөөх саха ийэ талаана таҕыста, киһи соһуйар уонна сөҕөр. Кыра-хара норуокка талаан, дьоҕур, кыах да бөҕө хааһахха хаайтаран сытаахтаабыт эбит. Мин бу кэрэ күҥҥэ Кэптэми Лөгөй диэн ытык сиргэ кэлэммин Петр Оҕотоойоп 55 сылын туолаллар ыһыахха сылдьыбыппыттан наһаа үөрэн, астынан баран эрэбин. Манна соһуччу соҕус түбэстим. Егор Петрович ыҥыран Петр Оҕотоойобу мин 2006 сыллаахтан билэбин. 2006 сыллаахха мин Дьокуускайга международнай конгресска кыттыбытым, Олоҥхо конгреһыгар. Онно мин уопсайынан Новосибирскай куоракка Россия географическай киинигэр Олоҥхо экопроегын оҥорбутум. Онон сибээстээн кэлэммин сырыттахпына Петр бэйэтэ булан онтон ыла билсэн уонна тиэмэбит наһаа алтыһар үчүгэй сөпкө түбэһэр буолан олох түргэнник биир тылы булбуппут. Онтон кэнники кини биһиги хаста даҕаны эмиэ көрсүбүппүт. Мин үс сыл сыл аайы мээнэ кэлбэппин ол кэмнэргэ үс сыл подряд кэлбитим. Ол кэлэммин кыттыыбар кэллэм аайы аны көрсөр буолбуппут. Мин кинини дириҥник сөбүлээбитим. Ити олоҥхо уонна хомус дьыалатыгар улахан үлэни ыыппытын уонна музейыгар сылдьыбытым. Музейа даҕаны олох уникальный музей этнопедагогика олоҥхо диэн темаҕа музей тэрийбит научнай аҥаардаах, аны тутуута да үчүгэй уонна ис хоһооно хомуйбут коллекцията уопсайынан дириҥ ис хоһоонноох аан дойду олоҥхону билии туһунан тарҕатарга эппитэ. Кини этэр этэ биһи сахалар эрэ олоҥхолоох буолбатахпыт, аан дойду олоҥхо диэн барыта баар диэн, ону билиэхпитин наада диир этэ. Уонна бэйэтэ научнай таттарыылаах этэ. Мин кини ити хомусчут өттүнэн талаанын атын дьоннор элбэхтик эттилэр, билиэтээтилэр. Мин онно холбоһон туран ол өттүн сыаналаабаппын. Иккис өттүн сыаналыырым диэн кинини киһи өттүнэн, наука сыһыанынан уонна духовноһын өттүнэн билиэтиэхпин баҕарабын. Бу этиэм этэ кини айылҕаттан талааннаах, айылҕаттан дьоҕурдаах, оһуобай талааннаах. Ол отугатын таба туһанан хайыннара сылдьар этэ. Иккиһинэн буоллаҕына кини улахан үрдүк дьоҕурдаах, үрүҥ күн сырдыкка тардыһар диэххэ сөп. Онон мин итини бэйэм ядернай наукаҕа техника үлэлээбиккэ быһыытынан этэбин итини киһи ис духовнай күһүн, киһи ис ядернай күүһэ диэхпин баҕарабын. Ол күүһү уһугуннарар методтар элбэхтэр арааһынай. Онтон биир уһугуннарар инструмент метод быһыытынан хомус буолар. Мин өйдүөм этэ бу кэлэ сылдьаммын элбэх талааннаах саха ыччатын көрдүм дэгиттэр хомуска олох фантазия курдук оонньууллар уонна араастаан билэллэр хомус кистэлэҥэ арылла турар. Дьэ ити буолар. Кини хаалларбыт суола итинник салҕанан бара туруо этэ. Онон баҕарыам этэ бу ытык сиргэ кэлэ сылдьыбыппар улаханнык махтанан туран бу үтүө дьыала саха кэскилин арыйа салгыы үүннэрэ туруо диэн. Уопсайынан билигин аан дойду экологическай кэхтиититтэн быыһыыр биричиинэтинэн эмиэ духовноска. Биһиги билигин наар материальный, киһи материально байар, дайар өттүн эккирэтиигэ сылдьабыт. Оттон духовнаһан буолла улаатын, онон аан дойду быыһанар күлүһэ эмиэ сытар. Мин ону парадигма эколого-центристского понимания мира диир дети концепция минне киирэр. Онон мин ити наука өттүгэр биир ааттаах үтүө айар көмөлөһөөччүбүн сүтэрбитим буолар. Бүөтүр аатынан Бүөтүр баара буоллар ити тиэмэҕэ хайаан даҕаны үчүгэйдик киирсиэ этэ. Ол концепциябар кини аата киирэ сылдьар, кини үлэтэ үлэлии сылдьар. Бүөтүр оҕото сүүрэ-хаама быластаан, сытыытык туттан-хаптан, сэргэхтик чэрэҥэлээн сыанаҕа хомустуу таҕыстаҕына, олохтоох дьон уруйдаан-айхаллаан, оттон омук сирдэригэр дохсун ытыс тыаһынан көрсөллөрө. Сахалар бары да маннык бөдөҥ-садаҥ эбит буоллахтара диэн сөҕөллөрө-махтайаллара үһү. Ону истэ, билэ-көрө сылдьар сахалар кининэн киэн тутталлара, киниэхэ сүгүрүйэллэрэ эбитэ үһү. Күн бүгүн норуот үтүө үгэстэрин тилиннэрэр ыра санаата туолан, олоҥхобут, оһуохайбыт, ыһыахпыт, мас тардыһыыбыт, илии-атах оонньууларбыт, күөн туттар тустуубут аан дойдуга билиннэ. Оттон саха хомуһуннаах хомуһун тэбэнэттээх тыаһа-ууһа иэгэйэр икки атахтаах, инчэҕэй эттээх кутун-сүрүн уһугуннарда, хайа да бэйэлээх истээччи дууһатын кылын таарыйан, сүрэҕин-быарын ортотунан киирэн, омуннаахтык оонньуур итии хаанын кытта тэбис-тэҥник тэбиэлээн элбэх эдэр, саҥа талааннары айар үлэ умсулҕаннаах суолугар ыҥырда. Онуоха Бүөтүр Оҕотоойоп кырата суох кылааты киллэрбитэ, кэнэҕэһин да кэрэ кэптээҥҥэ сылдьыа, үрдүк аата өрүүтүн ахтылла, ааттана туруо.